біздің нысанамыз айқын, ал сіз мұқият деген қойыңыз. Батыр бала Болатбек аңыз ба, әлде болған адам ба? Ойынға күштеді, енді сабақты 4-5-ке оқыды. Бүгінгі ұрпақ батыр бала туралы әннен басқа не біледі? Батыр бала, батыр бала Болатбек. Болатбек Омаровтың өліміне қатысты тың деректер. Ең бірінші галстугын пионердің осы кісі таққан. Қаскелеңнен арнайы репортаж.